Aggur wis setta, lmelk Gabriel ittuceggeɛ-d sɣur Yillu ɣer yiwet n temdint n Galili iwumi qqaren Nazaret, ɣer yiwet n tɛezrit ixḍeb yiwen n urgaz isem-is Yusef, seg uxxam n Dawed. Taɛezrit-nni isem-is Meryem. Lmelk-nni yekcem ɣur-s, yenna-yas: "Sslam fell-am a tin yufan lemzeyya, Ssid atan yid-m." Mi tesla i lehdur-nni, texleɛ, yerna tettmeyyiz d acu sslam-nni. Lmelk yenna-yas: "Ur ttagad a Meryem, tufiḍ lemzeyya ɣer Yillu. Aql-ikem ad trefdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic, yerna ad s-tsemmiḍ Yasuɛ. Ad yili d ameqqran, ad ittusemmi Mmi-s n Win Ɛlayen. Ssid Illu ad s-yefk akersi n leḥkem n baba-s Dawed.